Мый шеҥше книга кудо вуйлатыше Яковлева Людмила Владимировна улам. Таче мемнан деке толыныт Ираида Букетова и мыланна конденыт Аркадий Букетов сайнын книга-влакшым. Тиде ныл книга, и тыште вот книга-шамыч кумытшо марла, иктыже рушла, руш йылме дене лектын. Тиде «Ош куэ конча омеш» почеламут сборникше, «Ötögön» почеламут сборникше тагак, и тыште мыйын шӱмышкет. Тыгай книга-влакым конденыт, и рушлаже «Лунный вальс». Аркадий Букетов шуко жап журналистлан пашам ыштен, шукыжо, наверное, палат тудым поэт семын, Морко кундемын тыгай сылнымут мастарже тудо, журналистикыж кундемыште пашам ыштен. Тудо тыгак пашам тӱҥалын туныктышо семын, и мемнан шеҥше кыдалаш школышто руш йылмым туныктен тыгак шке жапыштыже. Но жап эртыме семын мемнан деч кайымыж деч вара тудо журналистика корнышко куснен. И Морко кундемлан вот кызыт тудо поэт, журналист семын палыме.